Ini yuk. Menggunakan jersey kuning hitam pada malam hari ini waktu bertanding akan berjalan selama 10 menit pada babak pertama dan 10 menit. Boleh kan kecil juga ya? Boleh. Mari dah. Jadi cukup beda apa? Dari mulai ya sampai dalam berganti Ada yang bawang putih siapa? Back apa itu? Nomor berapa? Nomor 9. Iya, puncaknya kapten apa? Iya. Ay, baru pacak main futsal kok kamu. Jadi Mbappe ke Septem nih yang Sama Cak Kuning ya. Inilah calon kami di finalis. dua. Picu. Seberapa tuh dia dua ya? Dua tim. Juara grup sekarang. Menang tidak? Banyak saya. Hah? Kaget kan di rumah pelangi. Kaget turnamen rumah pelangi kan? Selama video kan ada banyak. Hah? Ada lighting. Masih gak ini ke Perancak? Perancak terus gak dia? Ayo, ngajar ibu ngamain kan? SMK. SMK apa? SMK. Kurus tuh. Saya aja waktu itu bisa anu ya. Siapa? Siapa? Gol. Kamuasa? 2-1. Siapa menang? Ramuan itu. Kuning. Martapura. Orange. Kuning.
Iya Dulu kan nggak boleh dulu. Uangnya. Gimana Dika? Buang. Bisa lah. Diambil oleh Pertamina United. Tidak mantap. Sewon Jakarta. Bola sementara antara Baru Pertamina kuliah itu tuh, baru banget. Serius. Dari SMA, dari Manado. Sering main futsal di Jogja. Latihannya di Jogja ya. Turnamennya di sini ya. Jauh ya. Oh, kuliah kak, namanya kuliah. Balik mudik. Iya. Naik lagi Pul. Aku jangan main sila. Lagi Pul. Jangan mau di sila. Parah. Dika. Bola ya. Gerak terus. Sendasin. Pul, belakang kau Pul. Belakang kau Pul. Apa kak nama channelnya pak? Abi Raya. Aduh punya kan. Kasih kau Pul, naik Pul. Kasih kau Pul. Sekali. Jangan nempel di elektif. Ini. Abi Ryan Channel. Abi Spasi Raya. Yang kemarin belum gua upload. Kamu lawan siapa kemarin? Oh, FC2. Iya. Aduh gol bagus nih yang siapa ya? Oh, yang di sini kemarin. Di situ gol kamu. Iya, siapa itu? Mana kak? Abi. Ada ini lagi kan? Iya 2 kali. Iya 2 kali pakai. Iya. Video. Andi. Baru dikit subscribe. Pul. bola
sana kadang-kadang gitu sih. Berani mulut, berani ngaku. Respect